Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. It's 365 days. Christmas na naman! Woohoo! Sinasabi ko sa iyo. Good morning. Nuarin nga ni iso Niños Inocentes. Ha? Day magpautang, tapos wag mo nang sasagutin yung mga gustong majowa. Tibadan mangyari sa endo. Yes, I do, but not with you. Manuel Tutanyez, salamat sa kalendaryo. Yaong ka palang digding loko-loko kakasubago. Nadadangog ko sa boses mo. Ututos po ko na kuduman sa bodega. Maray nga nita tinawan ako ni News Director Mardila nin sarong kalendaryo. Ya, igwa ka pa diyon. Kun man sa imo ya. Tama rin sa ko, taan sa kuya dumanan. Istada ko baga sarong kwarto na 4x3 gayon ito, boarding house. Tama na ini. Dua ngaya ka mo sarong kwarto. Good morning. Tingog kan banwa na tabi ngunya na 26 kan Disyembre. It's 365 days. Bago mag-Christmas, nakul ba ka sa bagong nagantabay, ha? Sana nagdiretso ka mo, holiday man ngunyan, harain na tabi ka mo, iguan taga-Tabako, taga-Ligaspi, Albay District, Daraga, Ginobatan, Kamalig. Happy birthday kay Alcalde Paul Chino Garcia. Happy birthday, Mayor Paul Chino Garcia. Sabi ni Alcalde Chino, Team DCGB, welcome. Taud-taud na banggi dyan sa saindang residensya. Tabi, Mayor Chino, happy birthday tabi sa imo. Uy, noaring baya su Niños Inocentes, pakitext daw ang number ko tabi 09660 730 115. Yan, 09660-730-115 sa Globe and 0942 670-1195. May tumatawag. Naku, salamat. Igo kitang nagdadangog yan. Holiday bagango yan. Sana dakulan na kuan. Hello. Good morning. Good morning, Mr. Teo. Yes, sir. Happy New Year in advance. Thank you, Mr. Teo. Hello. Hello. Yes, sir. Good morning. Good morning to. Opo, Happy New Year in advance, tabi. Siyempre, Umpo, taga sa tabi ka mo? Akin ang matan po. Ay, Akin dyan. mabuhay ang taga Gino. Birthday ko niyo ni Mayor Chino na Garcia. Iyo po. Sige, tabi. Saan election 28? Sa 28, sa Huwebes. Sige po. Salamat. Salamat din maray. God bless. Yan. Day magpautang sa Huwebes. Ta Niños Inocentes. Uyogon mo an. Day magtubod sa tuga. Pag-abot kan Huwebes, tabi na ining kunyan. Yan na petsa 28 na, no? Nagadang-adang na tabi. Huwebes. Diretso ang trabaho. Tingog kan banwaan na po. Sige na. Mag-iriba-iba barang kita. Sundo alas 10:30 nin pagkaudto. Katuwang tandilog na tropa, news team. Yaon man dyan sa technical control. June Napolis in the house. News Direct Mar, Angel, Jen, Jimos, Tresya,
Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga kay Sir Ricky Dineros kan Abensons dyan sa Landco Pacific Mall. Yan, tabi. Sir Ricky, maray na aga tabi. Advance Happy New Year sa imong familia. Naghihiling siya tabi sa dakulaw na screens diyan sa indang nasa harong ka pa tabi Sir Ricky o nasa tiyendahanan nasa Abensons magayon ning television Sir Ricky na dineroso Skyworth yugun muan bagay pala ang DCGB sa Skyworth yan diyan sa sa mismo nang sa Abensons. Wakawak kita dyan sa Abensons. So, Sir Ricky, good morning tabi sa indo dyan sa men and women kang Abensons sa Pacific Mall. If open ang water district, juda tabi ngunyan. Ba, ay, sige ta, apudan ta daw si Manager Jess Rico Salazar kang LCWD kung sumimbag tabi ta bago bagaan kunyan ta numero madali siya na. Sabi ni Sir Ricky Dineros, gwapo hunda ko sa Skyworth. Sa ibang brand Sir Ricky sa ibang brand bako kitang gwapo gayud kundi gwapo no. Nag-ambog ka pa kaya. Ano na ito number ni kunyan? Ricong Salazar, Jess Rico Salazar. Tanganing may tama mananggad naghahapot may igobaganing jungun yan sa Water District. Ay, hanapin natin. Tibaad igwanin magsimbag sa sato. Oniso number ni Kunyan ni manager na Rico Salazar. Apudan taw daw tabi. Tibaad simbagong kita maski di naka-phone book. Tabago ining number kong pigagamit na ini 09 yan. Sige po danta ha. Bad lamang simbagon ni Manager Rico Salazar. Muna kini makikipamasko kita. Bad lamang simbagong kita na igon mga juice mo niya sa tubig. Ango niya ng ultimo dia. Tibad maputulan sinda mananggad. Yan nagre-ring. Ay, kung hindi tayo sagutin okay lang yan. Pagkakailang mafi-fail niya tusok ko niya. Iguaning announcement lamang dyan tabi tres. Tabangin sa mga pages ninda kung iguaning open mo niya na mga bayad, pagbayad sa kunyan sa water district or sa indang mga collection outlet gayon. Kung igwa, hindi tayo sinagot. Okay na yan tabi yan. Hindi tayo sinagot kasi bago yung itong problema ka nagbabago ang kunya na. Kang number magpaparasaro na naman kita kan ining contact niya to na mag-informar na ini na po ang bagong number ta. Kung hindi ka naman may numero sa susyudad, day ka man kan intindihon nga magsurosalida ako magponbok ako kang number mo kunyan ako kang number mo magsalida na day ka maning numero sa susyudad day ka man kan simbagon may nagte-text pa dumasa sa tuyang number day na po ito sa number kong dati Kapbahoy maray na aga tabi sa imo dyan kay manay selmang bahoy kung nakaantabay ka mo tabi manay selma nakaantabay da dyan palan I should say kung nakaantabay ang number ko na tabi sa smart is iguna tabi tres ning abiso yung water district wala naman walang sumasagot tabangan tayo niyo na mga juice ngunyan opo piga kukunyan ko pig
pigapudan ko na using my new number dahil nagsimbag tas masabi kan baka makipamasko. Dahil ko ngayon minbidang. Sige daw tabi ano. Manay Selma, Buda Kapitan Joy Bahoy. Diyan sa 27. Ang sa kuyang smart number is 0942 670-1195. Dahil ko lang kamo na informaran tabi Manay Selma, Buda Kap Joy, ha? Takadakul-dakul na mga dapat niya itong abisuan. Iyon ang dipisil pag binabago kita ng kwan, ano? Numero. Yan. Iimpormaran mo saro-saro sa mga barkada mo, mga amigos. Yan. My number sa smart is 0942-670-1195. Smart yan. And sa Globe, 0960-730-115. Yan. Sabi man ni Mayores Panitadit, digdingan sa transistor ko, gapuhonon kapag hilingon. O, talagang may diferensya na ang talinga kay ni o ang mataang kwan kay ni payo ni Mayores. Nahilig mo ko sa radyo, Mama May. Na talaga oral daw na sanakan buhay pag minabroadcast ako ikaan salungat. Mama May Mayores Panisares, salamat tabi sa imo. Advance Happy New Year sa Indo dyan ha, sa pamilya. Tabi Mama May, ha? Advance Happy New Year sa pamilya. Diyos maray na aga tabi sir, pakigrit manda para dangog sa Dreamland Subdivision. Gunmuan. Dreamland Subdivision, maray na aga tabi. Diyan iyan sa Taisan. More power man tabi sa Indo. Yan sa Taisan. O may nag-missed call. Opo, number ko tabi ini. Ining nagda-text na ang number niya is last 3 digits 500. Tama po ang number na pinaring mo sa kuya iyan. And then may nagdadangog man watching from Tabaco City, Dan Ella. Happy New Year. Sige, Happy New Year dyan. Happy Fiesta Pantabi sa Gabos na Tagaligaw City. Yan, Happy Fiesta. Gabos na mga Tagaligaw City. Kapida sabi ni Kap Bahoy. Oyo, i-save ko na ining number mo tabi Kap. Itaw mo na sa nakimanay Selma ha. Ining smart ko tabi kunyan Kap Bahoy. Surat ko inidigdio sa kunyan. Sa kuyang antigong telepono. Gunmuan. Globe katabi na Globe in ano. Oni na so text mo tabi manay tres. Wala daw. Available na sa GCash payments. Manuel, good man. Uri kalendar yun eh. Sa wrong track. Loko-loko talaga ma. So na nga ipong kalendar yun. Dumigdi. Di ka man mahilig ka sa kinaman. Panauta ini sa kunyan. So, dahil kalendar yun, magdigdi ka. Manuel, marisayin ka out nag-Christmas. Sayin. Duman sa Laguna. Dahil ka lang magdag-abisong luko-luko. Kaya ano kang Christmas? Kaswapon? Sige, so pangapod ang kong pamahaw. Luko-luko. Nagpasursugong ka. Sena walat yan sina namili. Kaya palang kasapon. Si Taba, irak man nagasugkod na. Nadali sa tuhod. Irak man ni Taba. So, nag-uli gayod. Dahil na nga ni nagmamamam. So gustong kalendaryo, ikontay ni Manuel ha. Sa mga parantabay ta. Igwa din kalendaryo. Magpasiriring ka mo mantang nagaprograma ako. Kung abuton pa. So first come first serve basis, tres. Diyan mo ni tres sa kwan. Sa technical. So gustong kalendaryo. May kalendaryo din magayon pati Draculaon. Nagdadangog sa mga nasa auto. Sisay. Mare. Ganda ko ako na dyan, tres. Tawan sa mga parantabay, tres. Pira yan. Sige, bilang mo, tangan yung makaabiso kita. Sisay. Si Iman! Say na destino si Iman. Dahil na sa Katanduanes. Natanaghali duman. Maray, dyan sa Legazpi. Iman, salamat sa kalendaryo. Lucky 12, uyugon mo. Lucky 12 na listeners.
magpasiriring ka mo digdi sa DCGB. 12 yan ha, pairinutan, kalendaryo 2024. So kung pati ini, sudara ko lang numero, naigong mga bulan, buda mga, kunyan mga numero kan high tide, buda low tide, displace sa mga piyesta opisyal. Basta lucky 12. Ini si Manuel talaga. May sikreto ini. Duminalagan tulos digdi. Tigtitira na ako ni Pio sa radyo. Kaya duminalagan digdi. Salamat sa First Consolidated Bank. Basta dumigdi ha. Daing mga reserba-reserba. Dumigdi sa istasyon. Ang dahi pang kalendaryo 12 pidaso ana tigsararo ka mo na kunyan na ano ini kalendar 12 pidaso ana daing mga pareserba. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes sir, happy new year. Happy New Year. Ugaring harayuon ako nasa tabako. Iyan sana paano ka ang tabi daing mga reserba pati tanganing patas ang laban. Okay po, thank you. Salamat. Happy new year sir ha. Okay. God bless. God bless. Okay. Sige. Okay po. Yan, sige. Basta daing reserba sa text. Dumigdi. Tanganing igwa ka mong kalendaryo, baga. Oh, yan. Salamat sa First Consolidated Bank. Ulit na kang number ko from Pinagbubong. Oh, igwa pa! Kipapamar! O, kipapamar man duman kipapamar na ko. Yan. Oh, gun man oh. Kadakol dumalagan ka mo de, mga dayong kalendaryo. Sagkod ki papamar ini na programa. Bako sa nasa ko. Oh. Yo. Oh, diday nag mga kunyan. Problema sa mga gustong kalendaryo. Ali ni sa First Consolidated Bank. Maghapon ini papamar ano, Indimar. Pag programa ni Indimar, tirahon pa ini iguana. So mga magayon pati ining kalendaryo baga, Dracula ang numero. Manay Silma ayo tabi nakapunbok na so number mo sako. Yan. Maray na agad pipa abutan ko tabi sa San Andres, Santo Domingo ang pamilya Banta. Ki amiga kong si Lorna Banta asin sa iyang mother alone na si Fina. Sana po okay ka mo gabos dyan. Salamaton tabi Sir Pio sa pagbasa. Happy New Year sa Indo Gabos. Yan. Good morning. Good morning, Sir Pio. Happy New Year. Happy New Year. Po. Bakit lang po sa ato si Christmas na kalendaryo? Salamat sa kalendaryo din dito mo. Aw, ni baga igong mga dumigdi ka maghapon. Tasag ko rin sa programa ni Papa Mar. Okay. Yeah. Salamat. Sana ako man ni Tres o di po kadakulo. Sige tabi. Okay. Kung dumigdi tagasay ka. Tagay mag po. Kaya maghapon ni Pwede magdaman ako pwede magyan. Kamay ilan ako. Pwede ako po. Kung mapo pwede dahil problema Ayan. Basta ining maghapon tanganing abuton pa ini Iya. hanapon sa nasyo sa muya digding mutya ng masa Tresia Litana. Tresya Litana. Sige po. Thank you. Hanapon si Tresia Litana. Yaw ng ang mutya ng kalendaryo 2024. Ha? Opo. Thank you. Salamat. Sige. Yan. Kalendaryo tini Yun na yan, tabi. Yugon mo Merry Christmas man tabi. Sa tunalingawan ko ni Kaswapon, binati tayo ni Kaswapon. Bation tangon yan. Ang sa tuyang sponsor man kang programa. Sir Ato Lim, kan Petron Gasul. Lalong minasiram ang mga putahe. Ano man yan kasimple o mga itong mga komplikado na bagang linuto. Pagpreparar kan ining para sa New Year. Tabi. Yan. Petron Gasol ang gamiton sa pagluluto diyan sa indong kusina, sa pagpakalayukan sa indong gas stove. Ang Petron Gasol, parte na yan kang kultura, as in istorya kan pagluluto kan Pilipinas sa mga harong. Di pa kan mga panahon. Ikaw man ang buro-burot wa ngon yan, pero Petron Gasol ang pinakamatatag
tama sa timbang, tabi, Petron Gasol. Yan. Diyan yan makukuha sa Daraga, sa Petron Top Gas Gasoline Station. Yan, tabi. Maray naaga, Sir Ato Lim, and have advance Happy New Year. And diyan man palan sa Gregorian Mall, sa Maxes, the house that fried chicken built. Pagkatapos kan banal na misa, pasiring diyan sa Maxes. Mga affordable na perting pagkaon, manok, siraman lain-lain, air condition. Aranihon sana, tabi. Yan, diyan sa Maxes, Gregorian Mall. Familia, barkada, may mga bundle-bundle man diyan. Affordable yan, kayang-kaya. Sarap to the bones. Sabi na magana. Maxes Restaurant. Good morning man kay Sir Joseph Lim. And sa men and women kan Maxes. Sagod kan Gregorian Malls. Yan. Sir Ato, maray na aga tabi sa imo. Na dyan sa Petron Top Gas Gasol. And kumusta? Kung uyan na naman tibaad, igwa baga pa nunin kunyan. Igwa nin mga nagbibenta nin LPG. Dahil kamo duman sa mga basta-basta sana. Tatibaad ani baka yan mga pinag-refill sa unauthorized refilling stations. Kulang sa timbang. Dahil kamo solamente Petron Gasol. Kung Petron Gasol, yan na mga tao na Sir Ato Lim, igwaning ID, igwaning t-shirt, may ngaran Petron Gasol, Top Gas, may uniform. Yan, tama ang timbang ka yan. Tabi, sulit sa indong binayan. One whole year, nyato yan na, kunyan, katabang si Sir Ato Lim, ngunyan na 2023. Sa tuyang pagsubaybay kan mga istorya, Sir Ato Lim. Kumusta si Dr. Lim? Yung pinaka-the best man, sir, pinaka-the best na dentista sa Legazpi sa Bicol. Yan. Merry Christmas and Happy New Year sa Indo. Yan. Okay, tabi. Ayugon mo si Sir Ato Lim. Sir Ato, kun yan, kitang maghuro na dua. Asa, no rin naman kita maghuro na dua. Tanganing, kun yan, Sir Ato, puwerte ang laban da ining, kumbaga, misplaced na. Sir Ato Lim, maray na aga tabi isay mo. Hope na maging partner man kita naman sa mga masunod na bulan kan bilog na taon 2024. Yan. No problem da. Ikumusta mo ako kay hermano mo, si Sir Joseph Nalim. Yan. Diyan sa Maxes, Gregorian Mall. Sige, Sir Ato Lim. God bless sa pamilya ha, tabi. Sir Ato, salamat nin marahay sa imo na pag-antabay. O di paano? May mga istorya kita taon-taon. Ibarasahon tayo ng text message. Basta sugustong kalendaryo, pasiring lang kamo digdi. Taon digdita na sa nitres tabi, sa booth. Sugustong maghagad, magpasiring digdi. Hali man ini sa Kimani, sa First Consolidated Bank. Tanganing, o kabitina, ta ining kaipuhan ta digdi sa istasyon, so dara ko lang numero. O sa bitin na tabi, tres dyan tabi, sa tuyang opisina duman sa Indo, o dyan, so nahiling duman. So tama sa to, so iba sa Indo magdara ka man. Yes. Mawag ang t-shirt mo, Anta. Tama? Eviso, o Eviso, o Eviso. Musa sa Christmas mo? Sa Kamalig. Yaon duman sa Indong ancestral family. Ako Christmas digdi kaming doon ni Taba, nag 40 minutos man ko binayan ko sa Taba. Daing kuan si Taba, daing sabur. Ay, nako tabi. Saray ko ning sarong kalendaryo ko man sa sakuyang bagta. Oh, iya. O ikon mo diyan tres kagarbon o digdig gayon. Oh, iyo. Oy, so mga daing kalendaryo tabi pasiring lang ka mo digdi. Tinawang kita ni Manuel hali dyan sa First Consolidated Bank.
O pipaabutan man na tabi ang pamilya Belyodo diyan sa Pulot Kantayzan, asin ang pamilya kan Mangampo sa barangay Maslog. Yan, Happy New Year da sa Indo, asin Merry Christmas. Remember, it's 365 days. Christmas na naman, tabi. Yan. Sabi rak igwa man daw ka na kalendaryo kan First Consolidated. Tamahagad man daw po kami duman. Man tao ni digdi sa Nasara Manuel sa Ligaspi, pumasiring ka mo digdi. Taday na duman sa Birak sa amigo ta, so aki ni Mane. O yun ni kalendar dinara. Igwa na. Opo, salamaton, sabi ni Sir Ato. Happy New Year, Papa P. Pwede man tabi ako hagad kalendaryo. O sige na, Edna, kan purok 5 buonot. Nagantabay ka pa, Edna, dyan sa buonot. Masiring ka digdi, ngunyan na hapon, maabutan mo pa lamang ini, First come, first serve. Ano, tabi? Sagkod ki Papa marining programa. Diyan hapon pa. Sige sana. Uy, dasin na sa Birak. Sakay kang ferryboat, diretso ka Ligaspi, makuha ka sa ng sarong kalendaryo. Otron da sa globe number ko, sabi diyan sa good morning diyan tabi, Happy New Year sa tropa niya to sa Kwan. Sa 97.5 OK FM, Tabaco City. Yan. Sa panginot ni Sir Dex na kunyan, Velez Station Manager, and sa men and women kang 97.5 OK FM. Diyan sa Tabaco, Maray na aga, good morning kay Alcalde Crisel Lagman na Luistro. Always listening da sa DCGB. Sige, si Ed na dito ha. Pasiring na digdi sa kaungka mo. Sa DCGB, may kalendaryo so First Consolidated Bank na tinao. Happy New Year da, sabi ni Shi ng Ginubatan. Shi ng Ginubatan, maray na aga. Sa Pawa, Manayolik good morning sa familia and Happy New Year. Buda sa satuya man na kuan. O available da ang payment sa LCWD through GCash. Yan, GCash payment tabi. Manayoli, good morning. Sagkod kay Manay Bet na Costa, Madam Bet. Good morning. Merry Christmas man kay Papa Jer Bailon. Papa Jer ay 106.9 palan, bakong 97.5. 106.9, nasa laman ako. My apologies, 106.9. Harayon so lakbay kan ko angko. Isip ko. 106.9 WGB-FM. Madagitan kita kay ni Sir Nonoy. Good morning dyan sa 106.9 WGB-FM. Harayo kaya so dalagan kan otak ko. Sir Dex Velez, mea culpa. My fault. Yan, Sir Dex. Papa Jer na bailon, kung igwa kang medyo tabi, uning kalendaryo, pasiring na digdi sa kunyan, sa estasyon tabi, Papa Jer bailon. Sabi ni Sir Dex Nabeles, WGB 106.9 kami, ha. Sa tuya ini! Iyo, tabi. Oy, mea culpa, yan sa indong mga katropa dyan ha, sa 106.9 WGB-FM. Pa-reserve Papa P kalendaryo, palitan ko Sony na TV, ikabahala. Oy! Ireserba ta ka talaga ako niyan. Ireserba ini si Ricky Dineros ning kalendaryo. Salidahan da ki TV. Aprobado! Ricky! Dumigdi ka sa DCGB. Tasalidahan da ki TV su kalendaryo. Duko-luko man na Ricky ni. Ay sa Ricky, iga kay guaman ka kalendar dyan sa Abensons. Pasirin ni kamo sa Abensons. Dyan sa kunyan sa sa Pacific Mall. Hanapon nido si Sir Ricky Dineros. Maghururon kan mga terms and conditions. Mga manlain-lain na kuan telebisyones.
Pwede na maghingi ng kalendar. Mga taga malilipot ini, kundi paano ka yan, baad maubusan ka mo. Sumainot sa nadigdi. Maabot kan kunyang kalendaryo. WGBFM sa tuya ini. Ayo tabi, Sir Dex. Yan. Salamat nin maray. Pwede man magpa-reserve. Happy Papi forever. Mama Mila Good. Mama Mila Bal. Si Mama Mila Bal, isiparar dyan ng kalendaryo sa Kapitan kan Barangay 2, EMS Barrio. Mama Mila. Yan. Suratin na dyan sa sarong kalendaryo. Mama Mila. Sige ha. Gunmuan. Biyo akong pinadarahan ni Sir Dex ng retrato. Kanan 06.9. At nang nasa lakbay ako. Napano man daw ito. Uni pa Piyo, pakibati man kami digdi sa SR Hovillar. Lagi kami nakaantabay mula sign-on hanggang sign-off. Mga viewers niya to sa kunyam TV. Bing Buen Borez, pahingi ng kalender. Juliet Bisonia, good morning. Lorna Plaza, maray na aga. Yan. Si Sir Dex. Dadagit sa ko si Sir Dex, pig para padarahan akong retrato kan 106.9. At ano tada, salaman pa ako kay ito. Iyon na Sir Dex. Good morning sa imo. 106.9 WGBFM. Yan. Good morning dyan. Papa Jer Nabaylon, Happy New Year, kumusta sa pamilya? Ano? Di iyo tabi. Yun na ni 106.9. Good morning dyan sa mga taga-tabako. Sunag apod sa imo na taga-tabako, may kalendar, magduman na lang sa so taga-tabako tabi daa, may kalendaryo man dyan sa 106.9 WGBFM. So sa muyang sister station dyan sa tabako, yung FM 106.9 WGBFM, mag-upload na lang sa magduman na lang tabi dyan sa studio 106.9 WGBFM sa tabako. May kalendaryo man da dyan. Sige ha, mga taga-tabako. June, time check na kita. Tapos igo kita mga pag-restoring yung napagkaaga. Oras Pilipinas, 9:37. An oras hatod sa Indokang. Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Unilab, alagang Unilab yan. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. United Home C-Tab, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. Christmas mula sa DOH. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasan kaman ka mga
biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Kristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co! P-A-S-Co! Pasko, Pasko, Pasko! Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Sa mga payaba kong konstituentes kan 3rd Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati kamo nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon nin Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos ta sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ta. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita gabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. At papaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, nin maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugkos, harmonia,
Masipag tinarabangan niyan mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kayang serbisyong may malasakit sa libungenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Leo Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat June, may mga istorya kita diyan sa luwas. Isihon ta mo na ang bit-bit na informasyon ni Chief Jimmy. Ikonektar ta buda kay Ans ang mga informasyones. Meantime, good morning man diyan sa sa taga Ligao City. Naghagad maning kalendaryo mga taga Ligao. Inda kun abuton patabi nindo nagkaperang pidasong ini. Sige, diretso kita kan istorya. Chief Jimmy, good morning pare. Yes, maraynaga pare, maraynaga sa mga parantabay, sa mga dagdag nga tong bareta, Enero 12 sa masunod na taon, schedule kan na eleksyon sa ABC Federation President Albay Chapter. Kung sa inday manin nagsasangaw, naglalataw na pangaran na pwedeng maging kalaban ni re-electionista ABC dati Dennis Misulanya kan barangay Kutmo na yon nagtukaw na baga dyan sa sangguniang panlalawigan kan mga nagtalikod na daw. Adi nagkuan opisyalmente nang nagpaluwas kan intensyon niya na mag-ABC Giraray Albay si Kapitan Deniz. Opisyal na nagpaluwas na siya ma-re-elect as ABC Federation President kan Albay. Okay. Pero natural may mga agihan pa man siya ng bindisyon kay puwan pa niya ni magpabindisyon. Mm-hmm. So mga natural sa mga langkaw na posisyon kung dahil niya magbutuang kalaban delikado na anopos an sayang laban. Yan. Sa Enero 12. Mm-hmm. Tasangon yan baga, nasa pag-monitor man kita kan sitwasyon, kung igwanin malaban, natural may magsasangaw na. Pero as of now, from 1st District, 3rd District, Legazpi, wala man naglalataw dyan pang pangaran na pwedeng lumaban sa kargong ABC provincial level. Yan, okay. O, ta kung igwa,
pwedeng mga paglaog Enero, magkawararaan mga ABC digdi sa albay. Magpuporosisyon na yan, dispes magkakwarantina na. Siguro, baka balik sanggunian mananggad si Kapitan Dennis na Misalonia. Misalonia. Gari, nakaduang turno na gayud iniman dyan. Tested naman bagay ni Dayaman ki mga alingas-ngasan na serbisyo kay ni. Talagang tanusaan dalagan man kan serbisyo kay ni. Iyo. Pagabot sa liga kan mga barangay kapitan, hindi man ininin mga programa para sa mga barangay. Kung iyon so sabay ko ka ito na magtindog duman sa bunyagan aki ni kumpadreng Kapitan Kaloy Sasis. So medyo sadit-sadit sa nabaga si Kapitan Dennis na Misalonia. Sadit. Slim sana siya ngo medyo katamtam ng langkaw. Iyo gayo din sa pinabilbil sa ko ni kumpadreng Rudy. Ninong maya kita. Di kumpadre ko pala ng kuning kaso mananggad. Kwami ni padihon. Haputa daw kung makunyan mo. Kung marumduman niya ako, aram mo bako makita bagang prominente. Duman binunyagan so aki ni Kapitan Kaloy, siyempre sa simbahan kan kamalig. Magpadi ka mukha ni. Hinda ko ni ito, o baka nakasabay sa nama. Pero dahil man ibang nagbupabunyag duman kan aki. Ta kung igong ibang nagpabunyag, baka kung duman sa ibo. Pero karo dahil ibang nagpabunyag duman. Ilan makapagtanong si Kapitan Kaloy? Iyo nga ni si Kapitan Kaloy. Kaloy Gloria? Kaloy Sasis. Kaloy Gloria. Kaloy Sasis. Ini si kunyan, si Kapitan Dennis, nagsalidaan kay Kapitan JP Lee 2022. Yan, 2020. Di kun in kaso, isyan makasalida giraray dyan, panduang turno. Panduwa o pantulday ko, sigurado kung panduwa o pantuloy na ini. Tasinda bagay, igwa maning separadong tenure of office, duman sa regular members, being an ex-officio, iba ang tenure of office na susugman duman sa indang constitution and bylaws. Yan. Kung siyan makatukaw mananggad Kung siyan makatukaw, kung siyan makatukaw, dahing kalaban, hiday na siya digdi sa sangguniang bayan kan kamalig. The same na kung si Say ang pwedeng mag-asumir man dyan. Jakpat si Kuan, jakpat si Kapitan Glenn Naparam. Yan, si Kapitan Glenn na Naparam. Kanpalanog. Pero ini si Dennis, ang anduda ko, kung igwa mananggad din siyempre, igwa baganin paano man na dapat na respetuhan na mga ilihidong politikal na huruhalang kausay na because igwa sinaning sense of beholdenness kasi daman na mga linyada. Natural na yan, tabi. Natural na yan. Aktibado ini, pati si Kuan, si ABC Federation President Dennis Misalonia, kan Barangay Kutmon. So anyway, abangan ta na lang ini. Pagabot kan Enero, pagkatapos may nawawara na mga ABC, igwa ang kalaban. Igwa yan, an easy tagari igwa ning nag-uruan siya. Pero kukonfirma ron ta pa ini kumpadreng Jimmy because it's mga sarong simana pa yan sarong duwang simana pa. Igwanin posibleng bumutwa dyan. Pero kung ang mga ABC intact sa mga lugar ninda dahil hiriroan, tranquilo ini. Tranquilo. ABC Federation President dati Dennis Misalonia. Pero once na may ngaya missing, magansi par siya. Pero ang gandang ta kumpadre, igwa posible, igwa ni na. Day masado pagkakampante. Anytime pwedeng bumuto ayan na pangaran na sige daw, tanog-tanogan ta daw kung igwa mananggad. Sige. Okay yan, tabi pa rin, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, Happy New Year. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. As of now, nagpaluwas man ang ganing interest na magbuelta ABC sa sanggunian panlalawigan si Dennis, Kapitan Dennis na Misalonia. May nakakaabot na sa satuyang radar na hahagip na, kumbaga sabi sa Tagalog, medyo nasasagap na kan sa tuyang radar
someone else, medyo nagpipipara na tabi. Yung grupo. Ano? Digdi na kita sa istorya man ni Ans. Ans, what's happening? Good morning sa Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, supay na basura, na problema ko niyan, na barangay council, na barangay Cruzada, Legazpi City. Lalo na ko niyan na bulan na Disyembre. Inian sinabi sa DCGB News ni Kapitan Edsel Yaguno, na barangay Cruzada kung saan nagsuro pa na sa sendang MRF sa sendang barangay ang mga basurang tambak na dahilan nagiging kausin nilugod kan eyesore sa sendang komunidad pati naman sa mga nag-aaragi minsan may mabata ng parong. Sigun kay Kapitan Leguno, regular man ko na pag-kolekta ninda kay katuwang ang mga Eco 8, Eco Manager kan mga basura sa kada residensya alagad ay ini kaya basta-basta. Urog pa ngo niya na dakol ang mga establishments sa hotels na nakasakupan kan sa indang barangay na nagsasabay man na nakakolektang basura sa indang MRF. Inian kaptangkan pahayag ni Kapitan Laguno. Talagang iniwalong puro kang kusada, talagang grabe ang volume kang basura. Di ko may bitaran talaga. Kaya pag-isip ko na lang, by January ma-meeting ako sa mga i-grade ko. Ang pagpapang basura siguro per-purok na lang everyday. Ang everyday ko naman yan, problema ko naman kung antrak tao, dahil man kailangan makolekta. Kayo man ang piga problema ko. Pero talagang nailing ko man, oral daw ako nag-agi ako naman, istamboy ako naman. Talagang may problema na po. Sabi ko nga sa inda, sa tuyak pa sa iba ng barangay ng basura. Pero ngayon masanay nila. Pag nagkukuha makan, tol-tol kang truck, nawawara mga gabos. Sigun kay Kapitan Laguno ngunya na nagbuburotwaan pa ang mga residensya asin na business establishment sa indang barangay. Pigpaplanuhan niyang maghanap ki sarong lugar na bakante asin na durudakula para man pagbuktakan kan sa indang MRF para dahil na ini maging problema pa sa indang lugar. It's just a matter of strategy and Arab yan ay Kapitan Edsel na Laguno haloy ng Kapitan Bagay dyan. Yes. Arab man strategy kaya lang dapat nagpreparar sinda managad sa volume kan waste material ngunya na holiday season. Oo. Ta kung antisiparan marhay yung collection na ito sa sistema day maabot sa araw kayan. Kaya lang tama ito sa piga sabi niya man at one point na mag per day. Per day ba ang collection? I-per day na yung collection. Tanganing day mapurduy. I-per day ang i-per day na tabi i-aktibar ning todo ang mga eco aids i-preparar tanganing dai na umabot sa araw kan pero mako niya ni ma-tone down yan na volume kang basura after New Year because of the festivities ngunyan lang na kuan New Year na ini ikuan iyan ngunyan na season lang na ini i-double time niya sa iyang solid waste management system ta grabe na basurang yan dyan bakoy na basta-basta yun na MRF mananggad suminuro pay na baga Supay na talaga siya. now from MRF ang problema na pagkolekta naman kan sa solid waste na kan Legazpi so track naman kang OCNR tas turo-turo gud yan if ever itong weekly o kaya daily basis na pagpakolekta ni Kapitan Edsel lalong madadagdagan yan. So double time naman yung solid waste management man kan Legazpi. Iyo baga. Because the barangay has done its responsibility. Bako. Yan. Okay, sige. So kumbaga hand in hand solution. Sige. Tapos piyo ang informasyon na halilibi sa Lawas. Merry Christmas, Happy New Year, Ans Galero, DCG. Thank you so much, Ans. Merry Christmas and a Happy New Year. Yan. So gusto pa tabing kalendaryo. Pasiririn ka mo digdi sa DCGB. May kalendaryo digdi. So dakula pati ining mga numero ha. Naigong mga bulan. Natural kalendaryo may bulan. Loko-loko kaganya kalendaryo na yung bulan. So may new moon, half moon, full moon, first quarter. Nangarog kayan tabi. Sige. So abuton sana ha kan kalendaryo. Mabultaan programa, mabareta man muna sino bang magbabalita? Si Jen Nabalyaran and may mga hanap buhay pa si June.
Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan, power puti! Surf yan, ang power ng Surf Bars. Ang galing-galing! Power bula! Surf yan, power puti! Surf yan, baret ang gustong-gusto mo. May power galing! Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Ngunya na Pasko, sa tuyang hagadon sa umboy na si Niño Jesus, ang padagos siyang pagkamot asin pagpadaba sa mga kasaraditan, sa mga nagtitios, sa mga yaon, sa katipisilan. Natanganing ang mensaheng darakang Pasko maging liwanag sa anuman na kadikluman, maging paglaom, bako lang para sa mga nangangaipo, kundi siring man sa mga igong kakayahan na magtabang. Inutunta ang pagkakamenorootan sa laog kan sa tuyang mga pamilya. Ta sa arog man na paagi, magiging burugkos kitang mga Legaspenyo bilang sarong komunidad. Hali sa sakuyang bilog na pamilya, ako po si Konsehal Luis Gutierrez, nagpapaabot nin sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Mga tugang si Alkalde Geraldine Rosal kang syudad ng Legazpi. Sa kada Pasko, ang satong paglaom, kan satong kaligtasan, iyo ang sentro kan satong pagtubod na dapat ikaugma kan lambang saro. Ipahiling niya to ang tunay na kabanalan sa paagi ning pagpahiling, kitunay na pagbabago sa Paskong ini. Palawigon ang karahayan sa satong pag-iribahan, siring sa ilaw na nagliwanag para sa bilog na kinaban, hali sa Bethlehem. Ang Pasko, kaaldawon ning malinig na padmidbid sa kabanalan ni Kristo, na may darang kaligtasan sa satuyang buhay. Tunay na magkaburunyog kitagabos sa selebrasyon na ini. Sa ngaran kan sakuyang bilog na pamilya, pinapaabot mi sa lambang saro ang pagbati kay magayagayang Pasko asin maugmang bagong taon. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos.
Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maraya na agaw ya po ang detalles kambareta sa oras na ini. Nagpaabot nin pagbati si Vice President Sara Duterte sa mga membro kan Southeast Asian Ministries of Education Organization. Ngunyan na holiday season. Nagpasalamat si VP Sara sa tabang kainit tanganing mas mapakarahay ang sektor kan edukasyon sa Southeast Asia. Aminado ng opisyal na bako madali ang agyat sa sektor kan edukasyon sa mga sunod na taon. Halagad piging ganyar kaini ang kada miyembro kan Siameo na padagos na pagtarabangan na maisulong ang innovative teaching strategy susugman sa pangangaipuhan ka mga estudyantes. Nangapunan man si VP Sara na tutukan ang edukasyon o education recovery efforts sa masunod na taon asin magkaigwa nin dialogo tanganing maiangat ang kalidad kan edukasyon sa ASEAN regions lalo na sa science asin culture. Alas 10 na bareta from Newsbase ni po si Mardila. Ilaikan sa mo yung DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay, nagsasaya kasama ang pamilya o sa ospital na nakaratay na sabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil lanta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Hubilyar, hali sa indong mamomoto na alkalde, Mayor Joram Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Magbingo sa Pasko, may kaso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-Bingo Plus Plus, Bingo Plus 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 ka na. Magbingo sa Pasko, may kaso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan.
Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya na si Kong Joey Salsera. At idulukan masa, dainang iba yung Salsera. Palagasan pagatod ni serbisyo asin pagpadaba. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, at idulukan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sa tahaw kan mga kadipisilan, mga kalamidad, asin iba pang hagyat sa satuyang mga buhay, lugod, daita malingawanan pagpadaba, pagsabot, asin pagpatawad sa kapwa, lalo na ngodya na panahonin kapaskuhan. Ang bilog na pamilya kan DPWH 1st District Engineering Office. Pirminindong kasabay sa paghampang kan mga hagyat sa buhay, asin man sa pag-ugma, darakan pagkamundag ni Jesus. Maugbang kapaskuhan, asin magayagayang Pasko sa Indogamos. Hale sa DPWH Albay 1st DEO. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Diyos Maraynaldo po sa ngamin na Albayanos. Ini po si Mayor Wilfredo Das Villanueva Maronilla. Yan Banwaan, yan Libon.
nagpaabot pagbati sa ngamin nin Mogma sagkod makabuluhan na pagselebrar yan maabot na Kapaskuhan. Lugod man magdanay yan pagkamot sagkod katuninongan sa kangaminan sa pag-obserbar sa kamundagan yan saton nakagurangnan. Pagtarabangan ta bilang nagkorosad na komunidad yan pagmentener sagkod pagpayaba sa banwaan sa kasalambang osad para sa padagos na kauswagan. Salamat, Diyos mabalos po sa inyo ngamin. Maligayang Pasko, Albayanos. Ang pagtaoning oras asin pagpadaba sa kapwa ang tunay na mensahe kanal daw nin Kapaskuhan. Sa pagselebrar niyato kanal daw kan pagkamundag ni Hesukristo, paurugunta ang daing katapusan na pagpadaba sa lambang saro, siring kan kinibo niya para sa satuya. Lugod sa pagselebrar ta kan Kapaskuhan asin sa maabot na taong 2024, kitang mga Bicolano padagos na magkasararo asin magpasalamat sa mga biyayang nareresibita hali sa pamilya kan Department of Public Works and Highways Bicol, maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Leo Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, thanks June, and sa ultimo kitang poco mas o menos 14 minutos kan programa ngunyan pong petsa 26 kan Disyembre 2023. Yan so nagtaas baga so presyo kang petrolyo. Iyon na po baga so pigtaram ta ka ito kan nakalihis. It is because yung rota kan mga oil tankers dahil na nag-agi duman sa may Red Sea harani sa Yemen. Hali duman sa pinagkukuhaan nindanin mga produkto yan na petrolyo, minaagian dyan sa may Red Sea. Kaya lang duman pigaabatan kan mga rebeldeng Houthi. Nagsisimpatiya sinda sa Hamas. Pag-agi kan duman sa Red Sea, malaog na sa Suez Canal, then diretso na sa Europa ba so kung kaito diretso yata gari arog kaan. Ngunyan, nagliliklik na duman, kawikaw harayunan pig-agihan kan mga oil tankers dahil na minaagi duman, imbes na so travel time ngaya 2 oras, nagiging ng 15 oras arog kaayan. Ehemplo man sa naantabi. Example man lang. Naglalawig po kayaan kunyan, pig-agihan kan mga oil tankers, naglilikay na duman sa mga Houthi rebels. So, ang apod kaan, geopolitical crisis. Nag-expand na po tabi. So, kariribukan duman sa Gaza, na pigtutunaw na baga talagang people bus na kan Israel, yung Hamas, igwa nang nagsisimpatiya na nasa ibang lugar. Yung mga rebelde man kang Yemen, geopolitical crisis tabi. Di garuman sanan ngaya sujip haling Ligaspi, minabirik pasirig na duman sa bugtong, lusot na duman sa may kunyan, sa may Padaraga o kaya sa Duterte Highway. Imbis na digdi sa harani, harayo so pigagihan kan mga barkong nagdadara kan mga petrolyo. Kaya naglangkaw po ang presyo kan petrolyo ngunyan. And comes January, na unambitan ta naman ipo ini, kan nakalihis, we should prepare sobra sa 20 na produkto an mapalangkaw na kan sa indang presyo akan sa indang ipigpapabakal na finished products yan ang mga manufacturers. Napakihurunan bagaan kan gobyerno dalakan sunod-sunod na paglangkaw kaito kan presyo kan petrolyo napakihurunan ni kan gobyernong Marcos. Di man po kamo magkunyan, magpalangkaw magugulpi man ang konsumidores. Nag-aksid, nag-uyon po so mga manufacturers. Kaya yan, by January, mabawi naman sinda. Pero the point is, logically, kaya palan yun ninda na dahil magpalangkaw ng presyo maski naglalangkaw ang presyo kang produktong petrolyo, kaya pala, nagibo nga ninda, ni nagkapirang bulan. Poon pa yata ito ning kunyan Agosto, dahil naglangkaw, talagang mantinido yung kunyan. Presyo kan mga, yan na delata, sardinas, corn beef, asin iba pa, noodles, instant noodles, dahil po, napugulan ninda. Gustong sabihin yun, they can survive.
igwa pa sindang dilensya, maski puro paano. Nata daw ta, gibuhon lugod na araw kaan yun permi, baga mag-increase, diit sana. Napatunayan for almost 4 months. Napatunayan. Kaya lang, kita nagtataram sa naman digdi. Dahil tasabot ang in-and-outs kang negosyo. Darakulang kapitan, they are maintaining it by the millions every day. Sa indayan sana. Pero pakihurunan. Kaya pala na pakihurunan. And mabawas lang siguro duman sa inda man nakita. In the spirit of being human enough. Konsideraron man so kamugtakan kan na buyers, bawasan man siguro so kita ninda. Pero i-maintain so para sa pangsweldo. So operation, and when we say operation kan sarong factory, kasabay na dyan sa sweldo as in beneficyo kan sa indang mga empleados. Duman sana siguro man makat sa kita ninang dito. Kumbaga, in the spirit of humanity, bawasan man nila. Nganing day man magulpi sa mga para bakal. Yan. Merry Christmas balan and advance Happy New Year kay dating kagawad Jack Reyes. Yan, kan Santo Domingo Albay, uyugon mo. Nakasabatan ta si kagawad Jack Reyes. Diyan sa SM Mall, Kasuhapon. Kanasugo ako magbakal kan kunyan so plastic dito. Nasabatan ko si kagawad Jack. Talagang para mati palan yan kan tingog kan banwaan. Salamat man tabi kagawad Jack Reyes, sir. Dating kagawad kan munisipyo kan Santo Domingo for being there. And mumuya man siya kan sistema at kan programa. The way we deliberate yung dalagan kan mga istorya asin mga issues tabi. Sir, kagawad Jack Reyes, good morning tabi sa imo. Diyan sa familia, buda kay madam tabi. Sige. Si Joshua na sa linya na. Joshua, good morning. Good morning, Papa P. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag panyato mana bareta, mas pang napapatunayan ngunyan na nakakabalik na ang kumpiyansa asin tiwala kan mga tagalibon sa mga kapulisan asin miyembros kan Philippine Army. Sigun kay Albay Police Provincial Director Colonel Fernando Cunanan, magpuon kan mapairarom ini sa Comelec Control kan nakaaging eleksyon kung saan sobra 500 na personalized ng police ang itinalta. Asin sa padagos man na pagbisita kan mga opisyal asin kapulisan sa nasabing lugar, mas masasabing ngunyan Sir Pio na nakabalik na ang katrangkiluhan sa lugar asin nawala na ang takot sa mga residentes. Patunay kay ni sigun kikunanan, igwana ki mga tao duman na iyon na mismo ang nagdudunar nin lote para matugdukan ng mga kampo ng mga otoridad. Dagdag ni kunanan, medyo dipisil na makapagbugtak ng mga kampo sa aring man na lugar. Alagad dipisil makapagbugtak ng kampo tadakol ang kaituan pang proseso kaya dapat agihan. Pero na ang approval kan PNP Central Office. Alagad talagang pinaghihinguan ninda ini para sa tuloy-tuloy ng presensya ng mga otoridad sa Libon. Saro pang ehemplo Sir Pio sa sarong barangay duman na napabareta baga na halos wara na din mga tatatada na mga residente alas nang nagaharali. Gari barangay Liptong ito kung makatandaan ko. Ngunyan sigun sa monitoring ni Kunanan, padit-dit ng nagbabaralika, nasa around 500 na naman ang bilang kan mga residensya. May pahayag si Kunanan na huwag tatabi, Sir Pio. Because of our deployment na more than 500 personnel from different provinces as well, walang movement ang Concepcion Criminal Gang hanggang ngayon. So patuloy din po ang pakikipagtulungan ng mga barangay sa atin doon. Ang kinagandahan po nito dahil palagi ang deployment natin, palagi lakad natin, yung dating kinakatakutan dati pag pumasok ang pulis, andun yung pasabilis, malalakas na yung speaker, malalakas na yung mga motor na walang mga tambutso. Ngayon po, yung mga taga-barangay na mismo nagbibigay ng impormasyon sa amin dahil ayaw na nila sa Concepcion. Alright, ito ni Cepillo, ang pahayag ni Albay Police Provincial Office Director Colonel Fernando Cunanan Jr. Alright, dagdag pa yun na impormasyon. Alis sa lawas, Joshua Pino, BCGB.
Sige, Merry Christmas daan, advance Happy New Year, Idol Papa Pio. Salamat man tabi, Merry Christmas and advance Happy New Year sa imo dyan, sa tuyang texter listener, and Merry Christmas and Happy New Year tabi daa sa gabos na taga Newtown and Kulod of Uwas Albay and sa Indoman tabi dyan sa DCGB. Hali tabi sa samuyang bilog na familia Marites William, yan, maray na agad yan sa Indo. Thank you so much for greeting us, and likewise sa Indong pamilya. Pwede na kita June tabi yan, and eto na po magtatapos na kita kang programa ngayon na 28 Tingog Kanbanwaan. Day po maghali ha, ang tulos na masunod po ang samuyang news director si Mardela. Meantime, sa pangarang kambilog na tropa, ako po si Pio Fernandez. Good morning! Salamat kan sa idong pag-antabay. Pio Fernandez. Sa indong nadango